may tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay, kurang mati urnong ta, Freddy. Ay nawaw, masapol matuloy ti kalay sa nga arapata, Marlene. Kasano nga, Rod? Umutang ta? Amokon, adda na panunod ko a solusyon tapno saan ta nga gastos. Ay nawaw, anya nga itinapanunot mo a solusyon. Kasarita kimanang ko rin, adda negosyo na rajay. Kat sigurado akabalan na nga sponsoran ti dwa ababoy. Ang umanugot nga ta? Pilitek kapilitan na tulungan dak tapno malpasan ti kasarta. Sa bagay, kabsat mo mutday ta. Naku nampay, saan mo ta mabalay na baybay ang daklatan? Kaano nga, Rod, amapan kay ti ayanda? Inton day off ko, may mayat nga no iti personal nga agsarita kami. Kano nga agawid ni Manang ko rin dita balay da, Nanang? Agawid day dya inton alas 12. Apay ni Manang Mau. Plano mi ka ni Marlene tagkalay sa. Kat no mabalin, sponsoran na ko matido ababoy. Anyat ko nam. Sponsoran ni Manang ko rin tido ababoy ang maparte inton kasarme. Ay dawaw. Di kay ngamin agapura ano awan pa'y kwartayaw. Na, anyat kayat maasawa, Nanang. Di yo kayat nga agkasar kami. Ti kanyak laang kat agurnong kayaw. Tamo yung agpapada tayaw nga agrigrigat. Hustaw, tinaybaga ni Nanang Mao, Freddy. Di ka ngamin agapura Narigat ti agkasar do awan ti kwarta. Narigat ti may lumlum iti utang. Ni Manang ko rin ti pagdawatak. Sa anak nga umutang tatang. Wala ano ada kwarta ni Manang Mao. No awan ngay. Awan samat ni Manong Pipito, Manang ko rin. Awan, nagpasyar da ijay lugar da, kadwa na dagiti ubing. Nagawid ngamin ti kabsat na nga OFW. Kasta kaya? Wen, anya ngaminan tayo may mo ibaga ading ko? Kwa Manang. Kasti ngamin. Plano mi ka ni Marlene kag kasar. Kat, Sponsoram ko matido ababoy ang maparte, Manang. ay nawaw, agasam nga iti dwa. Alamat na. No kwa, may salaang ti kabalak nga ito, ading ko. Dua nga road ti kasapulan may. Apay ngamin aya amasapul nga agparti kayo. Mabalin mo't ang mga lakayo pay lang iti papilyo no awan pay budget yo. Kasta ti inaramid may kanimanong yu apipito ide. Di mi kayat ti kasta, Manang. Naa, apay nga ginarti kayo no awan mo't kwarta agastusan yo. Basta siya, may sa ababoy laang ti maitod ko no bilang man. Kinasarita da kakaditi kapsat mo kurin anak kaw. Wan nanang, ipilit na mo't ti kayat na. Day tanga raw tijak kayat iti kapsat mo. Ay, agasam man ta dua ababoy nga isponsorak ka na. Da kaming tupay ka ni Pipito. Saan kami ang naggastos iti dakkel, iti nagkasar kami. Taam mo may nga awan budget may. Imbagami mait ano awan ti kwarta. Di da agapurata narigat ti mautangan. Ay na, inbagak mo't laeng amabalin apapilpay laeng ti ununa enda ngem di na mo't kayat. Narigat nga ta ti agsapul iti kwarta. Ay na, grabe ananang. Mabanbanog ka iti inaldaw kat manula ang ti maurnong. Imanugod ka kaday iti kayat ni ading mo ang mapasamak. Saan nanang? May sa ababoy laeng ti maitod ko no bilang man. Nangina mo laang nga men ti baboy di ti lugar tayaw. Wan nga rod nanang. Ngam no apay nga ipilit dati agparte kat awan nga rod kwartada. May sa kanula nga baboy ti sponsoran ni Manang ko rin, Nanang. Iso ti imbaga na idi may di ti balay. Jay Melsa, sponsoran niya mo at kanitatang. Anya? Tapno makumpleto ti dwa, May salang mo't ababoy ti dawatan mi kada kayo.
Ay nawaw, saan mo't anala ka ti mangirwar iti kwarta? Pangalaan mi kumakinitatangyaw, makitaltalon kami laeng may. No kasta, di yo kaya titumulong. Uray simple lang nga minin Saan mo masapul nga agparti kayo iti babaw Ti importante kat ipatpatigyaw ti tunggal may siya. Anyan tulangan ti ibaga ti tattao, no papila ang talaan may nanang. Tinapatig nagbalin kayo a praktikal. Wenno saan, itantan nyo pa'y laang ti kalay sayaw, taagur nung kayo pa'y. Kentap no makasagana kami met Ay nawaw, no di yo kayat nga itad ti baboy ataw dawatag. Saan latan? Saan agapaw tadimi kayat, talaga laeng nga awan kwartami anak ko. Awan pa'y ganas ko ngay may mag. Kastamot lagayam ti ibagayo. Hello, Manang Corain. Hello, ading ko. Ay na, pasensya kanwan ngam saanan matuloy ti baboy nga ikat ko kuma. Anya, inton umay abulan ang ti kasarme, Manang. Adda kami ngamin dito'y ospital ita. Intaray may ni Manong yo takim maro manantian na yan na. Ay, una yun ti kasta. Sapay la kuma tamawatan da kami ading ko. Di mi nagayatan ti kastoy napasamak. Ay, nawaw. Pangalan mi nga ro di ti kwarta no agbabawi kamot gayam. No okay lang kada kayo, agkita kayo pa'y lang iti pagbuludan nyo tasakto sukatan. Ay, nawaw. Saanan? Agpada kayo kaninanang. Nagado arasun nyo. Kas nakunak itayan, di mi nagayatan ti kastoy napasamak ading ko. Di ka nagpalawag. Amok akastamat lang ti plano. Awan, serbiyo mag. Di kayo mapangnamnamaan. Mangyaw awan kayo lang. Awan nga rodon ati namnamaan tano kasta. Talaga nga awanan, Marlene. Makapasuron mo't ti kastoy. Wan nga rod. Anya ngayon ti aramidin ta. Agbulod ta pa'y laeng kadagiti amuta. Wala na. Awan mo't pagpilyan ta. Nagadumot kami na drama ti pamilyak. Naku nampay. Di da maibusan mo't iti rason. Nasa umon. Narigat lakit di ti maadaan iti pamilya nga imot. Ay nawaw. Anya pa lang tiraramidon nyo dito, inanang, tatang. Dakis ka day no kaya't mi nga atindaran ti kasariyaw. Saan kaya kasapulan dito? Ay nawaw. Apay basta kasta ti panagsasaum ka na kami, friend ay. Di yo amaw no apay. Amo may nga na nagkurangan may. Di na kami mo't kumatrato na kasta. Wan nga raw, kaya't mila ang atindaran ti kasariyaw. Di kay madanagan, saan kami nga agiskandalaw. Makadadail kayo mo't iti aldaw. Umay to ni manang yukuren inton madamdawa. Urayin na laang ti katugangan na tapno ada mga sikaso kinlakay na. Di oray saan nga umay ni Manang. Awan na sakit ang bakrang ko niya. Apay mat, akas jay ti panagsasaon ni Freddy kada kayo kabages. Nasakit tinakam na kada kami kabagays. Espesyal nga aldaw dakin ni Marlene. Ngem apay akas jay mat, ti rumrumwar itingiwat na. Basol min samot kabagays. Di mi ngamin na itit ti baboy adaw-dawatan da. Anya? Day tatipudnaw. Awan tumo kwartamay. Di na maawatan day taaya. Amo na mat, makitaltalon kayo laeng. Ti kayat nakit isponsoran mi ti may sa ababoy. Ni mo kuren ti may siya. Ngam saan anatuloy ta na ospital nila kay na. Mabalin mo't ngay tantanda. Wano saan, oray papilpay laeng ti alaen da tipid pay. Di na mo kayat kabagis. Masapul nga ada maparti ababoy. Apay nga aginartida pay laeng nawan kwartada. Day tanga raw. Ni ko rin idi nangasawa. Tipid. Tasaan mo't mabalin maipilit no talaga nga awan budget. Sana nasaya at tikas di panagsasaum ka dagiti dadakkel mo, Freddy, kaanakan. Di kayo makibiyang tawan amoyo ang tilita. Saan abak nang dagiti dadakkel mo? Maawatam kuma no di da maitid ti baboy adaw-dawatem. Ti kinaimot dakit di at ipakpakat da. Ay, kamali ka kaanakan. Di dalay diretso no di da kaya ti tumulong.
No iti sabali abanag, mapangnamnamaamet dagiti dadakkel mo. Ay nawaw, di kay agpalawagan ng ti. Ti kanyak laeng aket, itratum anasaya at dagiti dadakkel mo. Normal laeng, nga dati pagkurangan da. Angam no saan mo't anay gagara ak, maawatam kumamutan. Saan nga umanay tababoy apang gurguraam kadakwada. Saan meten nga umay ni Freddy dito'y balay? Uray ijay balay nanang. Kalpasan ti kasarda ka ni Marlene kat di nakmeten pagan ano. Lasakit-lakit na itinakam na kadatayaw. No saan lang kumana ospital nila kay ko, inted ko kumati kayat na. Uri na kami mo't kaninanang mau. Noon na itan mi kumatibaboy adaw-dawatin na, saan siguraw ang mapasamak ti kastaw. Anya ngay nga raw, napalabas meten dayta. Saanan ang mabalain nga isubli tayaw? Ang mabinsan mo't ngamin ni Friday, noon niya ti kayat na, masapol nga isot masuraw. Saan mo't ang makaaw-awat no maminsan? Day tamat ti jak kayat ken kwa na tatang nanang. No adda maibaga kat di na ikaskaso. Ipilit na ti kayat na. Ay nawaw, apay asangit ta ubing Marlene. Padidyam man ngamin, mabisin samad. Madingarod tirik na na, Freddy. Agurigor, kan aguyak pa yan. Kahit, anyang arunan ti aramidon ta ita. Kadya ka mo ah. Saan mo ta mabali na baybayan ta? Tama nga no, anya pa'y ti mapasamak ken kwa na. Ikanak nga ro iti kwarta, te pa-check up ko. Awan pa'y sweldo mi, intong lunes pa'y. Di intong lunis ang ipa-check up. Awan mo't pagbayad tayo. No inasikasom ko mga min anasayaat, di mayat ko ma. Na ah, basol ko. Wan ata da kayo lang mo ti mabatbati dito balay. Panagkunam ka di kat nagayatak tinapasama, ah? Hello, manang ko rin. Si kamot gayam ti umawawag, Freddy, ading ko. Apay, anya ti ibagam. Italaang manon ngay mawag ka kanyak. Ada ka ka dito balayaw, manang? Wen, at daak ditoy. Apay? Ibagaman ka ni nanang tao may dito balay no saan na busy. Apay ni nanang, ading ko. Aggurigor nga rin di ka anak ang manang. Aguyak pa'y gayam. Anya? Ibagam ka ni nanang tao may dito balay no awan araramidon na. Di mi ngamin amon nandiyan ti aramidon mi. Awan mo't ko kwarta mi. Sige, tamapanak nga raw, iji ayan da nanang. Agyaman ako na manang. Ibagam ka ni nanang tagdiritso lang dito balay. Sari daw ti papanamba kahit an-anwamot na kita herbal. Iti ayan da Freddy nga anak ta. Ay nawaw, apay ijay. Imay ni ko rin dito'y balay itay, kat nakunana nga aggurigor kano ti anak da Friday, ti apo ko ta. Anya, Mapan kuman kitaan, ta ang mga nudida amot ar-aramiden da ijay. wala. Sumurtak ko ma, ngam saan pa'y matanal pastyar aramid ijay talaw. Sakan to agpasyar ano saan ka abise. Di balay ta adda akmat amang isuro kadakwada. Ala, agrobot kang arudain. Mga lakay ti saba, tapno adamad ni sangput mo ijay. Wain lakay. Agyaman ako na ti imay kayo na nang. Awan anyaman na anak ko. Nakaturog mo laangan ti apo ko. Wan nga rot na nang, napuyat nga mini dirabi. Isong mo lagayam ah. Naawan kayo, talaga di mi amot araramidon mi nanang. No apay ngamin adiyo imbaga adagos. Kastaw na tibain mi kada kayo nanang. Nangro na pa kat dakas tinaisaw-sawang ko kada kayo idi. Awanan dayjay anak ko. Napakawan kan. Agyaman aklaunay ano kasta nanang. Ala, agluto akbit iti kanon tayo. Tulungan kan tapno na BB-8. Husto tinaibagan niya ang tilita kanyak idi bakit? Anya nga imbaganakan ka? No kwarta ti saritaan kat awan kwarta dananang kantatang. Ngam, mapangnamnamaan damot iti sabali abanag. Kas kumay ti mangaywan iti apo ko da. Sa bagay, adda punto ni Antem. Ginura ta ti pamilyam, gaputa di da na ito ti baboy adaw-dawaten ta. Ngam ita, isuda mo laang tinasit ganta. Wan nga ron,
Nimbaglangan ata na anos da kadata. Banag, apagyamanan talaunay lakay. Agawid ako, anak ko. Amangan no agur-urayan ni tatang yung balay. Alaan nyo dati nanang. Ay nawaw, anya day ta? Bangos, tapno damot si daan nyo Ay na, agyaman naklaunay anak ko. Siyak ti rumbang agyaman kada kayo. Ngamin, uri naglablabos kami kat saan kay anagdwadwa at imulong kada kami. Un ata anak kamay, no kabailan milaki di nga ipaaikin ni tatang yaw. Apay ki din asaan? Agyaman ak manananang. Ibagayo ka ni tatang, ta umay agpasyar no mawayaan. Umay na sarungkaran ti apo ko na. Wen anak ko, umay kamin tumanan. Agan-anad kayo akanayon No ada ka sa pulan yaw, umawag kayo kinmanang mukuren ta ibaga na kada kami. Malain na kaon. Ay, nawaw! Di tayo kumaguraan dagiti naganak tayo gapulaang itinain materyalan a banag. Ayatan kan ipatag tayo kit di ida. Tano awan da, awan tayo mat dito'y daga. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo nga agmay may salaang to channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Nasaya at magtanagawid kan ruli anak ko. Apay ka din, anang. At danidalya nga ex mo di tasalas. Ay, nawaw. Anya tar aramidon dahi ta babae dito balay. May laang nagpasyar. No, apay ngay may pailangan dito dahi ta akulo. Tangiwat mo. Agsubliak pailangan itayan ni pari narto. Na, kasangsangpot mo laang rumwar ka manang. Sa anak nga gawid, aging kasan apumanaw dahi ta adalya. No, apay ngamin ang pinastrik yun. Saan mo't siguro adakas no pinastrak ko? Agawaan niya ang tagsarita. Dakit ang madanunan dahi ta babae dito balay. Intong matamdama. Ay, nawaw. Ne, nagsublay ka mat, pare Rone. Masarak nga ro diti dahi dya adalya, pare. Ay, nawaw. Apay ni dalya, pare. At dakik dahi ni balay may. Kailin na ka siguro, pare. Sigantungot ngamin. In-break mo nga ang tiga po na. At damang ngamin dugdugyot na layak kulog, paray. Anya? Un, paray. Nakita ki din na panak ni balay da. Kaslasan pa nagsuksukat ka nagdigdigaws. Oray kan, pare. Amangan mo no nagtrabaho yung garden. Nalawang ato ti garden dagi jay. Di alagit di maanusan di kasya. Siyak mo lang ti may babae no kasi klase ti babae ti maasawa. Nakauyaw ka, pare. Ay, nawaw. San apa naguyaw dahi dya, pare? Ibagbagaklaan mo niya ti pudnaw. Mga among ka, pare. Sa bagay, biyag mo magkid di dahi ta. Nanang! Adakaw! Lukatan yung tiri daw, Mabit lang. Apay nga itakalaang anagawid. Pimanaw ka din ni Dalia. Nagawidin itaypay. Masaya at magtanagawid ang intom sumarunaw. Di yu paspastragan dito balay dahi siya babae. Ay, grabe mo't tikasta anak ko. Awanan ti makagapaw. Tapno umaypay dito balay. Inbreak ko nga rodang. Nagpuskol mo ti ropa na nagpakita pa ilangan kanya. Nagsasaw ka kas kala perpekto Basta, saan akas kang kuha na ti babaeng karapahap ko nanang. Lalakiro kan mamartek mo't lang day-day. Di yun samot amaw. Anya? Anya ti ibagang pare na daw. Mga ayo tayo itong lunis, pare. Ay, nawaw.
Asino tagpapas ng pare na daw? Ikasar ko ni Jinky, pare. Anyat ko ng pare. Ulitan man. Abangan sa balit ng nagkaw. Ikasar ko ni Jinky ko na. Agkasar kami. Tapno legal kami matan. Sigurado ka di pare? Sigurado ka ni Tita Ija babae? Uwan pare. Sigurado akong kan Jinky. Abdakin ka tayo pare. Abe kasta tiisan mo pare. Mas tawag lang. No ape aday ja Jinky pa'y lang mo tinapili mo ikalaysa. Nasingpot nga man ni Jinky pare. Unang kita mamad pare. Nagkutong kung saan mo ang napintas. Ay nawang, nalabos kami ngagsasaw pare. Ipagpaklaan ti pudno pare. Di ka masaksaktan ang, tayo sumot ti makikita. Mga sawa mo't gaya man ni Nardo agayim mo, Rolly, anak ka. Una na, nasino tinakadamagan niya? Isaw ti pagsasaritaan dagiti kaaruba tayaw. Ni Jinky mo ang akalugaran ti asawaan na. Ni Jinky nga kasla kawayan ti asawaan na narang. Ay nawaw, kawayan mo't alawlawatom dita. Kat isumot narang, nagkutong namin ni Jinky. San ama ilibak akasla kawayan ti langanan. Na, iti panagkunam ka di kat nasaya at tikas ta nga ibalbalikas mau, ah? Indescribe ko lang narang, si Kamal. Ay sos, makapasair tikas ta pa nagsasaom. Talaga ang masahir tirik na ano, pudno ti maibagbaga narang. Di ta ka man laang, awan pa'y serserbi makasarsarita man. Ninanang mag, sinong batak lang ti saludsod mo, nakasar ka magtang. Congrats, paray. Nagyama na, pare Rolling. Bantayam ni bakit mo, paray? Ang mga numaitayab, sa pinapigste angin na, kit nakakutkutong ni bakit mo. Ay, no. Ape, kastamot ang pare. Nay, nasaktan ka kaditim bakak, paray? Lalabas ti kasta pa nagsasaw, pare. Uyaw mo ni bakit ko. Ay, sorry, pare, ah. Makapasahir itirik na ti kasta ng isaw-sawang mo, ah. Sorry, paray. Saan kong inggagara? Saan ko nga inggagara ko nang ngam kastamot ti isam mo? Si kamot pare. Ang angaw ko lang dahil pare. Sana na saya ti kastang ang angaw pare. No awan na saya nga ibagam. Aguli magkan. Apay akasta tilangam Nardo lakay. Anya manan ti insawang ti kumpare maya. Bantayan ka kano. Tama nga numaitayab ka. Anya, kasta timbaga na ken ka? Uwan ba kay? Ay nawaw, gaputan ako tunga kastamatan ti bagana. No agsasao, kunamlan asino agwapo. Saan mat nga rod takas labunog mat ti tsuraan na, ha? Unay kan bakit? Bunog ayamit. Pudno mat, kita tilangana ah. Sigurado masahir tirig na ano, manggag na timbagam ba kay? Tapno amo na tirik na ti mauy-uyaw. Ha? Nalain nga aguyaw day at tao. Lalaki ngam kasta ti ugalyan na. Mabit man lang takasarita. Eh, saanin bakit? Ang mga nugulo ti pagturungan na. Bagbaga aklaan, tapno mapabainan mat uray basit. Anya di ibagbagam akaslaak maitayab, Broly? Ha? Ang angakulaan mo dahil dyan pare na daw. Panagkunang kadikit na saya at tikas di nga ibagbagam, ah? Ang angaw ko kunak langarutan. Kasla mga asar kamot. Ay nawa, agkalma ka kadilaan. Kasanong agkalma da tao kat aglablabas ka man, sakbay nga agsao ka, agsarming kapay. Ha? Si kantupay, aglanglanga kamot abunog. Ah, Oh, ada ka dinangag mo kada kami, ah? anya? Itaalim masintan lakay, jak kayat apa umayam da di abunog dito'y balay. Ay nawa, asino abunog? Bakit? Asino kumapay? Ni Rolly agayim mo, ah? Grabe ka mo tabunog. Pudno man, kaslabunog jay managuyaw agayim mo. Di ka matanagan, bakit? Saanin nga umay ni Rolly dito'y balay? Friendship over kami mo tayo. Ha? No kasta, saan kayon nga agayim? Well, talaga friendship over kami. Diyak kaya ti managuyaw agayim. Narigat ti makara na niya. Nasaya at madnukas talakay. Jak kayat amakisinmingad ka itikas di aklase ti gayam. Lalaki ngam nakauy-uyaw, inabak na pa'y ti babae. Huwag nga rod bakit?
Sa anin, Apolos. Lorna? Siyak nga Rod, friend. Ay, nawaw! Kumusta kan, friend? Long time no see. Kasi ti Apo, nasaya at akmatlatta, Jinky my friend. Si Kangay. Nasaya at kami matlaang, friend. Pasensya kan saan kon ana atendaran ti kasar mo. Okay lang, friend. Maawatak taadayo tinagtrabahuam. Wen nga Rod, makapabannog pa'y ti trabaho ijay. Dakkel nga agpayso ti sweldo, ngam nadagsan mo ti trabaho. No kasta, di kan agsubli iti sigod ang nagtrabahuam, friend. Saanan, friend? Aglako aklatan dito'y lugar tayo. Ay, wala. Mayat nga agpaiso ti agnegosyo dito eh. Taman manupay lang ang dagiti negosyante. Kastamat lang tinapanunot ko, friend. Ay, tinobyong ngay gayam. Awanan, friend. Nabayag ang nagwin naswas kami. Insukatnak iti katrabahuan na. Ha? Day talaang Sa bagay, ado mo ti babbaro dito lugar tayo. Ang mga numay sa kadakwada tinakaibatugam, friend. Sikamot ti lumabas, Lorna. Naimbag abigat yun, Nana Iseng. Kastamot kan kabalasang ka. Kano pa'y anagawid ka? Dua alawas kun dito'y, Nana. Dito'y kan nga agnaad. Wan, Nana. Saan ako nga agsubli iti sigod ang nagtrabahwak. Agnegosyo aklaangan dito'y lugar tayo. Ay, mayat ti istor a negosyo. Wan, Nana. Isuti may sa aplano. Iso na laang ta medyo adayumot ti balayaw. Asidaglaang, Nana. Ngamno kas kanya ka bakit? Adayo day jay. Umay kunto i-deliver, Nana. Nanang, asino di palasak kinasarita yung ita? Ni Lorna nakaw. Awan pa asawa na di jay? Day tatijak amaw, ngam kaslaawan mag. Italaang makita ka. Putot ni Simon day jay. Nabayag ijay Manila, iso nga italaang amakitam. Hasta gayam. Kurso nadam. Napintas mo, nanang. Siksibay, kanapudaw si ka. Madlaw nga ay aywanan na ti paghina. Ngamno saan asikati type na, ay awanan Oh, iti kasto akin ang gwapo ko, nanang. Imposible mo, ano di na ayatan? Tulungan kan ating kaong. At Ha? siya gayam ni Rulay. Taga dito mo laang. Nakita ka marigatang ka iti binagka mo. Iso nga inasigan ka. Itulod kang di balayaw. Ay, nawaw. Saanan, Manong? Nakababain mo't kan ka. Awan ti rumba nga pagbain na matay. Pagayatak ti tumulong kadagitag kasapulan. Anya namin nung ti matay tayo anagan mo. Lorna tinagan ko, Manong. Pagbagay mo tinagan mo. Mutuin ta sa ako tabagkata ka. Agyaman aklaunay, Awan anyaman na ading ka. No awan ti agungal. Mabaling ka ding alaag ti number mo. Tapong nalakalaan na akong takin ka. Anya? Nakaawag ka, matroli. Anyat masapul mo. Kasapulak lang ti kasarasarita. Mabalin ti mapandita balayaw. Awan tao ije balay, tarimuarak. Anya nga oras nga rin ti panagahawid mo. Diyak pa'y masigurado. Apay ka di aya. Kaya't kalaang amakita kin makasarita. Hintun maminsan tulatan, Ada nga min tinapanak, katjak mat sigurado no anya oras nga agawi da. Ayan mo, aya. Dito'y ayan tigayam ko. Agpakada akon tani, paypayapayan na kon. Agan-anad ka nga rin dita. Okay, bye. Asino jay imawag, friend? Apay ang masapul nga umadayo ka. Hun ata nakababain mat no madisturbo kayo, Jinky. Asino day jay aya? Ni Rolly, friend. Kaya't nati agdaton kanyak. Ay no, kateks mo day jay arole. Wen, friend, apay ka di aya. Itapay laang, likli ka mong day jay alalaki, friend. Iti anya aga po aliklikak di tao, friend. Ada ka di tijak amo? Ay, managuyaw day jay abarong. Anya? Inuy-uyaw na dagiti nagbalin ng ex na. Uray siyak mo tidi Kasta unay ti pananguyaw na kanya. Kaslaak kawayan iti imatang na. Ay, una yun. Maditi ugali day a tao. Iso ano siyak ti sika. Agpanunot ka na saya at friend. Amangan no madadaal laang ti biyag mo.
Okay ka kadila ang rule. Idi pa'y naminsan nga aldaw ang makadlawa. Saan nga raw, nanang? Ay nawaw, anya ti parikot mo. Di mo't ngaminin reply ni Lorna dagiti tiksukin kwa na. Agraman tawag ka, di na sumpata. Ang mga nubise. Likliklikan naklakid di dahil babae. Ite anya agapaw, aliklikan na ka. Saan mo't ngamin nakastoy di damo ang nagamamu kamay. Ay katmapan ka ije balay daa. Salud-sudom kan kwa na, no anya ti parikot. Ay nawaw, anya pa ilang tiar aramidom dito'y balay si Carole. Apya kastamot yan ti bagbagam Lorna. Kailiw ka una yan. Aya, Adda ka di basul ka. Adday naramid ko at di mo nagustuhan. nadismaya ak itinaamuak Role. Ha? Adyan kaya't mo asawang. Sigun itigayam ko kat madikano ti ugalim. Sino gayim mo? Ni Jinky nga inoy uyaw mo ide. Managwiyaw ka gayam abaro. Saan mo tin ita? Nagbalbaliw ako. Pasensya kan Role, nga magsapul kalaangan iti sabali a pagdatunam. Tasyak, nakapangedeng akon. Awan ti planok a mga klon iti lalaki akasken ka. Nanang, kami gusto mo din na paspasama. Apay nga agrungab ka nga eh. Awanin ti namnamak ni Lorna. Anya, Nadismay ang ano itimbangan ni Tingkay. Kaya magamit yung kilaysay. nukasta. Agam amuda gayam. Una lang. Ayawan mon rule. Diyak amalo niya taramidak nanang. Ay katagba akalatan na. Diyak kayo tagbaak. Kaya kumuti magkayasawaan niya. Anya nga ron ti maaramidam kat nadismayamot ni Lornaken ka. Diyak amo magayim na gayam ka ni Tingkay. Ay nanak ko aya. Di ka ngamin aguy-uyaw iti padam a tao. Dayta nga ugalim ti pakadadaulan ti biyag mo kunak tumag. Nanang. Lalaki ka. Ngam no uyawom ti padam a tao. Abak mo pa iti babae. Saan anasaya at ti kasta agalad ti may sa abaraw kunak manaen. Ay nawaw! Di mo iruruman wano uyawan ti padam a tao. Tapno di kanto agbabawi intun dumtang ti maudi nga aldaw. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay nawaw, nagawid ka magayam dito yung lugar tayo, Miray. Tapno sana na masapol nga agabang kami kini Tirso. Saan samot aday tatipod no ang makagapaw? Ha? Amangan no adapay ti sabali ang makagapaw, iso ang nagawid kayo dito yung lugar tayo. Sinong batak ti saludsod mo? Katno di mo pat dyan, parikot mo dayta. Rason mo laki di dayta, ti ibagam ki day, nasapa ka anaspak. Anyat ko nam? Ah, si Kamoy, awan ti kayat ko asawan, agpatuloy akong tanay, adupay ti agur-ure at trabaho idi balay. Mulagayam, makimaritis ka pailaeng. Saan akin ang maritis ni kasdian niya, kaya't kula ang maamuan iso ang nagsaludsudak. Kas jay mo't laeng Apay, masapul ang maamuan ti amin ang mapaspasamak iti biyag ko. Ada ibagak kada kayo nanang. Ay dawaw,
Anya man ti bagam si Kalusay. Gimatang ka lang di ta store. Nasabat ko ni Mary di tadalan itay nanang. Anya ko maitano na saba mo. Dakkel ti tiyan na. Dakil ata masikog ka nga road. Ay nawaw, amo yung magaya man. Ay, saan nga iso no masikog? Tidamag ko, nangalada ka no matan iti papilda kini Tirsaw. Ay, nasapa anaspak nanang. Nasapa, naspak mo nga magbagab dita. Amuyaw ti kayat ko asawan nanang. Kitaan nyo ubing pailaang nga masikugan. Talaga nasapa anaspak. 23 na ka no matan. Amok nasapa latta ta 23 nanang. Siyak idi ka 27 ko. Anya? Anya ginangag ko itay. Ay nawaw, napiksa matiradar mo no nangag mo tinagsaritaan mi kinanang itay, Orlando. Nasapa anaspak kung kunaman. Asinaw, tinasapa anaspak. Dayjay Amiri Kasanumay na naibaga manasapa anaspak jay tao. Wun tamasikog magaya man. Anya, Pudnaw ti bagbagak. Nasalaw ko nga rod di tadalan itay, kadakkel ti tiyan na sika. tilaman manlaw mo mag. Saan matan nga ubing ni Mary? Wun angam 23 na pailang dayjay. Manuti tawon tayo di nagkasarta 27. Makitam. Ubing pa'y ta 23. Ay nawaw, no iso ti desisyon da para ti biyag da, awanan bibiyang mo dita. Ngaben, saan matasi ka ti pagdawatan da iti kwarta agastusin da? Ibagbagak laang Pangaasim bakit? Ipamay samkit di ti atensyon mo iti pamilyam. Saan kat ati biyag ti sabali at tao tin kabanbantayan? Naimbaglaang nga internasalaw ka. Anyat masapul mo, Lusay. Adalaang kumati kayat kung ibagakang ka. Anya dayta. Apay mo't akas jay. Apay apinalubusan yung agpasikog ni Mire. Ka 23 na pailang gayam. Kat anya kumaita. Nangala damutan ka ni Terso iti papilda. Kan maysa, nagagatmat nga agtrabaho ni Terso nga asawa na. Wen angam ubing dapay nga raw. Nasapa anaspak ta anak mo. Ay nawaw, nasapa anaspak mat nga ibagbagam. Nasapa anaspak ta nagsikugmet ten adagaws. Siyak iday, 27 kon ang nagsikugak. Saan tayo mat nga agpapada iti gasat? Kan maysa, okay laang mat siguro no kayat dan ti maaddan iti anak. Tinapatag kat masuportaran da. Tidakas kat tay makiasawa ka anasapa. Ngam di mo matgayam kabailan abiyagan ti pamilya. Talaga mat amaritis da dya aluse. Ay nawaw, apay ni Lucy nanang. Nasabat ko nga ro di tadalan itay kat nagadaw ti sa una. Nasapa anaspak kung kunanakit din. Asino ka no tinasapa anaspak nanang? Si kakanua. Nasapa ka anaspak kan nagsikog ka adagos. Iso ti kunkunana. Anya ko maita. Nakaturpusak mat iti panagadal ko. Barking at darong 3 mat na dya babae. Hay, ammo pa'y man iti dayja a tao. Saan mo't siguro adakas no 23 mi pay lang ni Tirso. At least, agagagat kami para iti anak mi. Agtrabaho ni Tirso, kat siyak agdiskarti akmet. Day tangarod kat. Tidakas kat jay makiasawa ka anasapa. Intun kwan, dagiti dadakkel mo tinamnamaam. Anyat ko nang bakit? Nasapa ka kano, anaspak? Isuti ko na ni Lucy akalugaran mi lakay. Apay matakas tati bagbagada nga. Ore nasapa ta nagkalay sa ta nagagat tamag. Saan ta mo tamang namnama iti kwarta dagiti dadakkel ta? Kan maysa, nagturpusak mo't iti panagadal ko. Isula amin mutang. Nakunampay, nagsasao da dya Lucy, kasla perpekto ti biyag naman. Angam di bali na. Panunutan da no niya ti kayat da panunutan. Kinapatag. Ar-aramidon ta ti kabaalan ta tapno saan nga agbisin ti pamilyata. Adda puntom lakay, di talatan ni kaskaso. Sayang laang ti oras, iti kasta a klasit tao.
Saan man natibiyag ti sa bali at tao ting kabambantayan si Kalusay? Apay manan nanang, kasangsang lang da tao. Sa di daw tinagapam, itayan man ang dagiti marites. Nasa panas pa kung kunang manan ijay. Agsalsaludsud da nanang, sinong batak laang matisaludsud da. No awan tinasaya at ngibagam, aguli magkalatan. Naa, Ipamaysam kiti atensyon mo iti pamilyam. Kitaam, aging gaita. Awan pa'y gusto nga urnong yaw. Manwa tawo na nagdindan na kayo kini Orlando. at least saan anasapa anaspak. Uray na sa apanas pak. No amo na ti responsibilidad na. Okay lang. Tidakas ka ti makiasawa na sapa. Katawa mo nga round source of income na. Da magayam maipatpatakder abalay iti asidag ti barangay hol nanang. Kadamo nga men, itala na kitam. Asino ti makinkuko iti dadya abalay nanang. Ti babae binagama na sa panas pak. Anya, Di ka mamatay. Salud-sudam kini mere. nangalaan da nga iti kwartada. Nagrigatan damit Pangalada kumangay. Imposible mo't ano makaipatakder da iti kas di abalay. Kaano lang idinangala da iti papilda. Na, upat atawa din tinapalabas lusay. Di mo amot agbilang aya. Nakitam jay balay da mere. Ay nawaw, sa anak mo't abulsak tapno jak makita Orlando. Makitam day jay. Nakaipatakder day ti bukod da balay. Kat dataawan pa nga aging gaita. Anya kumangay ita. Naimbag pa jay tao ngay magamit tinasapa naspak. Awan bibiyang kaw, sa anak mo lang nga umapal. Guilty ka lang kidi Barking at darong tri kamot nga may. Barking at darong trilaang no isaw. Asino nga tinakababain ita? Ay nawaw, awan mariknak abain Orlando. Pulos! Kasta ti ibagbagam ngam amok asabalit kada dita kaunggam. Nasakit ti matam nga may na nagprogreso adagos ti biyagda. Nagagad da nga may. Kung saan at ibiyag ti sabali at tao ti indabambantayan. Istris la kanayo nun. Anya ti paka-stress sa maya. Adamanin mabayadan iti pagadalan. Ay kabayadan di Pangalaan mi nga ron iti ibayad may nanang. Na, mabalim mo nga may trabaho ka. Tawan mo't asikaswam nga beng. Pagtrabaho ak kumangay. Nay, apayasak ti pagsalud-sudam ngay. Ibero mo mata. Day talaki ditiriga na. Ag trabaho ka kunayaw. Ngam awa mo maisuruyo a pagtrabaho ak. Ay nalusay. Di mo maurnot si biyag mo. Ngam nubyak ti sabali at tao. Apaw, nagadawa sa Alya, ipaka mo mo ti ginalay mo. Tulungam nila kay mo tap nagprogreso kayo mat. Nagsweldo kayo ka din, Orlando Lakay. Ay nawaw, sweldo manan ti damdamagam. Ado nga rutinas ken a mabayadan. Agtrabaho ka nga men. Tulungan nak Sana na tala agur oray ti sweldo ti paglaingam. Tulungan nak tawan mo't ubing asikaswam. Naa, Naimbag pa jay tao nga uyawam ta na diskarte. dayta ti paglaingam ka. Ti mangikumpara kanyak. Pudno man. Dita ka panlangan, awang pa'y sir-serving mo. Awan sa serbay. Kat naman no atawan na sweldok ti nagbibiyagan tayaw. Agtalnakan, makapa-stress ka. Iso siguro ang makarkarma tayaw. Takas tati ugalyam. Amin nga ibagbagam iti padam at tao. Kat agsubsuble iti pamilya tayaw. Apalakas taunay ti ungat ni Orlando ken kalusay. May samo dayjay nga Orlando. Kunamblan asino mo nga agsasao. Ay nawaw, naumasiguron ka.
Natural, isaw ti lalakay. Isaw ti agbirok para iti pamilya may. Kamali, ti kasta ka panunutam. Rumbang lang tinulong kayo. Sana gaputay so ti lalaki kat isumat na namin. Anya nga ro ti maaramida, kat awang nga ro pagtrabahwak. Agbirbirok na mere, iti tangdanan da agbantay iti storda. Anya, No, kaya mo, mapankay tayan da. Makitangdan ka kide, tayo supay mo. jak kayat nanang. Na, anya nga ron ti kayat mo. Ururayom lang ti sweldo nila kay mo. Daimbag pa ni Mire, uyawang. Nalpas mo't langan ti balay ta, Mary, bakit? Oray kastoy talang, ammo tamat ti responsibilidad ta. Uwan nga ron, saanan nga'y supay apang panunutan ta. Uwan kaya, asino ti mga sikaso iti anak ta, kat ni, mangrugimot tan ti klase ta. Kasaritak ni Nanang, sigurado nga umanugot da jay. Ti istor ngay, Mangtangdan tayo ay itagbantay. Sigurado asan ang masangon ni Nanang nukwa. asino nga iti tangdanan tayo. Ada nakasaritak, ngam panunutan na pa'y kano. Anya nga tanong si kalangan, oray di ka nagtrabaho. Dakdakkel at isweldok nagtrabaho aklakay, manayunan ti urnong ta. Sa bagay matkat di ang. Ala, si kangarudan di makamong agbirok. Awan gaya, lima pa sakit ti paraangan dalusi kan Orlando itay. Apay dalusi kan Orlando, Agap apadamot maran. ay nawaw, masansan mo ti panagap-apa dagitang agasawa. Sa dito ti papanan nyo iti apo kom, Suseng. Itulod ko iti pagadalan, manang. No kasta, si kamot ti para tulod da miray. Wen taadamot trabaho da iti manugang ko. Ay, naimbag pa'y dagiday. Nagagada unay. No ti kinagagat ti saritaan, awan makunak kadakwada, manang. Uray na sapadaan nagasawa, kat impanaknak damat a responsable da. Pamanaknak, asan nga amin ang nasapa na kiasawa kat irresponsable. At dalat tamo dagiti responsable ang makuna. Ay wen manang. No daduma kat awan samot iti edad. No irresponsable ka talaga. Kasla ni Lucy nga anak ko Day talaang muswildo nila kay natururayon na. Ti jakpay kaya. Agraman biyag ti sabali at tao ko pakibibiyagan na. Ay wen, nasapaanas pa kun kunana pa'y iday ka ni Mary nga anak ko. Day siya nga raw, mangibabain day siya nga anak ko. Saan nga pampanunaw, sakbay nga sao. Naimbag pa'y da terso kun Mary. Ay nawaw, patpatamaan naksama nanang. Ay kuno niya panagawa mo ako diso. Anya, Agtrab-trabaho na mo, gaya mo na dua. Nasabat ko ni Suseng. Kat isugaya mo, ti mangitultulod iti apo ko na iti pagadalan. anya ko maita. Di ka makarik na iti baen. Nalpasan day jay nanang. Manu atawon betan anagululi makak. Nagkidaw ka kaditi pasensya. Apay ngamin nga isubliyo tinapalabas. Aya, Kita ang ngamin, tainton sumarunaw. Agpanunot ka pa'y, sakbay ngagsaw ka. Tapno di ka may lawlawan. Nakababain ti kasta. agtalda kayo nanang. Ada tilakad ko ita. Pangaasiyaw tadi kay manaktak. Sa dinaw ti papanam. Agbiro kak iti pagtrabahwak tapno awan ti adu asa uyaw. Hat, kumusta ti trabaho ngay naplayam? Agmalmalasak ngarod nanang. Ay nawaw, di ka naawat? Naawat ak makiday. Apay nga ro na nakunam ngagmalmalas ka. Wala, tabus ko mo day di amire. Anya, Ni Mary ti busko ko na. nasingbo mo ni Miray. Wala, ngam nakababain mo. Sapay ado ti dakis abalikas ko kinkwana ide. Pag nakmam, day ta anak ko. Di mo ngamin pakibiyangan ti biyag ti sabali at tao. Ta di mo amaw no anya ti masakbayan ti tunggal may sa. Kitam, ti tao ngay nuy uyaw mo. Kati sugayam ti agbalin abus mo. Agrisay naksan iti day di akumpanya. Jak amo nga ijay magayam ti pagtrabahwan ni Mary.
Ituloy mo kidi ta sayang tinarugyam. Agpasensya ka latan akin ni Mary. Aklo na masikatayang tibid daw. At to yan ti imparamid mo a report, Ma'am Mire. Agyaman aklaunay. Un gayam. Sorry kadagiti dakas anay sawsawang ko idikin ka. Nagkamaliak. Awanan da jay. Napakawan kan. Putnaw? Wen, saan ko nga ugali ti mangimulay ti sakit tinakam iti padak a tao? Agyaman aklaunay Oh, nangan ka din? Saan pa'y nga raw? Aggindan tangaro din Mangantan di tarwar. At damot asidag a restaurant dito office. Ay, nawaw! Saan atibiyag ti padam a tao ti banbantayam? Ipamay samkit di ti atensyon mo iti pagsayaatan ti pamilyam. No anyaman ti desisyon ti sabali a tao para iti biyagda, di mon pakibiyangan. Tapno maliklikan ti saan a pagkikinaawatan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Sika magayam ti lumabas kasinsin Juana. Dumagas ka pa at kapita. Sa payagdardarasak kasinsen. Adda ka di ibagam apagsayatan. Adda kasinsin. Makiasawa ni Nimfa ka anakam. Ay nawaw. Kaano kasinsen? Intun umay abulan. Makiasawa mo't gaya mo ni Nimfa. Ay sa bagay. Adda mo't iti husto nga edad. Wen kasinsin. Umay kayon tua. Awen, umay kaminto. Mano ababoy nay. Nday tatijak pa'y sigurado. Basta umay kayo lata Dito'y balay magkiditi pa kaangayan na. Oh, di mayat kasinsen. Asidaglaan. Wen Day talaan ti bagam. Tanwawanan, agpatuloy akon. Kas na ko nakitay kat agdardarasak kasinsen. Day talaang kasinsin. Sige, agan-anad ka. Makiasawa mo't gaya mo ni Nimfa. Asinaw, anim pa. Ni Nimfa, ang anak ni kasinsin Irene. Kagaano-kano nga'y. Day tatijak na sa lunsod. Anya, Sa anak nga intrisado, no tagaano ti asawaan na. Iso adjakon sinalunsod. ay nawaw. Na, apay akas tamot tanti pagpagap. No intrisado ka, mapan ka ije balayda, tas si kamis mo tag saludsod. Agsalsaludsod lang na tao kastamot tan ti ibagam. Ay muna yun, ay abakal. Si kamot kayam ti masabat ka o kaanakan nimpa. Kumusta kayon, Tata Tonyo? Ay, nasaya at latamag kaanakan. Anya jay nadamag ka. Ha? Makiasawa ka kanumot tayo. Ay nawaw, day tala ang gayam. Kunaklakit din man ti bagayo. Tata, makiasawa kun. Agkasar kami ni tinubyok. Ay, wan, mayat na ita. Nadakamutan iti husto nga edad. O kahit taga-ano nga'y may. Benggit, Tata. Ay, nawaw, nagadayaw. Di manon kamot gaya mon ijay. Kaeskwela ak idi, Tata. Ay, sumot lagayam. Kaano nga agkayo kayaw ta tumulong ak? Intun Sabado, Tata. Sa dino ti pagsasabatan mi nga'y. Mapan kay laengan ay di balay. Usarin nyo tilugan ni Uncle Francis. O, sige.
Umayak taw ka anakan. Iso lang matiam mo ka may tulong kaw. Agyaman naklaunay, tata. Dakkelan at tulong dayta kada kami. Agyaman na klauna ay tanakaumay kayo kasinsin Juana. Ay nawaw. Apay kasinsin. Isu ka di dayjay ti pakiasawaan ni Nimfa. Wawin kasinsin. Mikoy tinagan na. Ay nawaw. Payakas jay mo tit suraan na. Ah, anyat kaya't mo asawon kasinsin. Ah, ay kwa, awan kasinsin. Gwapo mo't gayam. Ay na, nagtangos ti agong nasika. Kunak laki, di no adda ti madi akayat mo asawon kasinsin. Ay, awan mo't kiti kasinsin, si kamat. Panawang kapay bait kasinsin. Adala aramida. Okay, awan parikot. Ay, una yan. Danda ni may law anak ijay Ang nukit kita at ti pakiasawaan ni Nimfa. Kaslada kurkurang na talaga. Wanaw, talaga nga agpala dayjay alalake. Adamadlaw ko kini ang Tijuana nanang. Ay nawaw. Anya day tamadlaw mo, Nimfa anak ka. Kaslakat katawaan namot nila kay ko. Sabali ti panagkita na. Iti anya aga ko kung mga aramidin na ti kasta. Diyak amu akin ni auntie. Amangan mo, no na misinterpret mo laang. Saan nanang? Madi ti atap ko. Imbis nga aginjoy ka, sa balik din ti pampanunutam. Madi nga rod ti riknak nanang. No daduma kat kaslalimod ngoy uyawin na ti asawa. Kas kumaitay. Di mulatan ikaskaso ni antim anak ko. Isupay ki, di day ta apaka-istrisam. Nakitam di asawa ni Nimfa, tunyo. Ay nawaw. Napanak nga ron ba? Siyempre nakita ka. Awan ti madlaw mo kinkwana. Tas kung may tanya, Kaslada kurkurang na. Kaslagbala si ka. mangrugi ka man ako na kaon. Kadisumat. Di mo nakita ti garaw na aya. Di ka man nagsawa kasta. Kasano matanay bagam nga agbala di tao. Doktor ka aya. Basta. Iso mga minti madlaw ko. Kasano ko mga dakurkurang na kat normal mat idi kinasaritak. Sika ngay, impadas mau a kinasarita. Saan? Matlagaya. Tila madmadlaw mo may. Nagsasao ka kaslaam mom amin. Agraman normal a tao, ibagam nga dakurkurang na. Ay nawaw. Nasaya at tanalagip mo tagpasyar, Shirley anak ko. Wan tanawaya anak mo't nanang. Kat, kumusta nga iti kasar ni kasinsin Nimfa? Madimat? Ay nawaw, kasano amadi nanang? Diyan na asawa na nga rod. Oh, apay, anya ti isyo iti naasawa na? Kaslada kurkurang na si ka. Anya? Agban lalaki di jay. Ay na, grabe kayo mat nga agsasao nanang. Kadi sumat. No si ka ti makakita iti garaw na. Ang mga nupanunutemet nga dakurkurang na. Ay na, saan mat anasaya at tikasta nga ibagbagam nanang? Amangan mat no naira na laang. Ay saan? Sigurado ang itinakitak. At dalaki di kurkurang da alalaki. Ang adamo nga minitsura na. Isu siguro ang nakikalay sa ninimfakin ko na. Orekas di ti kasasaad na. Si kangay, kaano ka maangay ang makiasawa? Ah? Dandanin nanang. Ay nukasta, adamot ten plano yaw. Wan nanang, aguray kayo laangan iti 2 bulan. Grabe mo tis istoryaan ng Tijuana kadagiti kalugaran tayo nanang. Ay nawaw, anya tis istoryaan na iya. Adda kanukurkurang nila kay ko. Agbala, agbagtit, kun nagadung agkakasakit a balikas. Naa, apay kanumot akastat ibagbagana. Saan mo't nga agbagtit ni Mikuya? Dayta nga rod nanang. Ang mga nadalaang tinakita na kinimikoy adi na nagustuhan. Nalabos mo't ta ibagana nga agbalatipada na ataaw. Di nan sa amo a professional nila kay mau. Diyak amo akin ni auntie. Bayam, bagbagak day ta akasinsin kaw.
Awan karbengan na amang iruruman iti manugang kaw. Isuki di ati ada kurkurang na. Apay kasinsain, iwarwaras mo kanuma nga ada kurkurang ti manugang kaw. Dajay ka day. Awan, inistoryak tay sumut tinakita, idi kasarda. Anya? Kaslagbala talaga. Ay, tanangam ti panagsasaaw. Profesional dayjay kasinsain. Anya? Ada na talgad at trabaho na dayjay. Sa ita, ibagam nga ada kurkurang na. Di ka mabain iti kasta nga isaw-sawang mau. Ibagbagak laeng mutan, anya ti makitkitak. Ay nawaw. Wanaw, umapal ka. Tanimi ko'y tinagbalin ang manugang kaw. Isu akas tamanang ti ibagbagam. Basta, agbalalakit di dayjay. Maminsan pa'y kasinsain. Maminsan pa'y nga iruruman mo ti manugang kaw. Siyak ti makalaban mo. Kaya't munsamat ada itat tangiwat mahuana. Ay nawaw. Apay akas tamanin ti bagbagam si katunyaw. Sang kaistoryam kanumat nga agbalat na asawa ti kaanakam. Ibagbagak laeng no anya ti makitkitak anya. Agbain kamot profesional dayjay. Ada na talga na trabaho na. Kasano kumaama ka pa sano agbala. Anyat amok ngay. Pangasim di mo labsan ti agistorya. Apay nga affected ka launay. Katsan mo't asikatidakda ka matag. Nakababain nga road iti tao. Anya ti laban mo ijay kat profesional na ijay. Kan awan karbangam amang ibagang agbala ni Mikaoy. Doktor ka aya. Usto nga rudin agtaldakan. No si kamot nga ta ti pangimbagan na iti kasta. Anyang atama ti mariknam. Agpa-share tayo jay balay tapno makita da kamot dananang kantatang ko. Una, mabalin na tamay. Kat, kaano ngay nga rod anawaya ka, Filimon? Mabalin inton Sabado. Nga masapon nga agsublita matlaang dito syudad no Domingo. Tada trabahok no Lunes. O sige. Nagasanak to dito boarding house ko no Sabado. Katuanan agpakadaak nga rodan. Ay nawaw, itulog ka ni ti boarding house mo. Saanan? Kabaalak mo ti agawid. Agi na nakakit din. Amok anabannog ka iti trabahom. Nagawid kamot gayam kasinsin Shirley. Kaano pa'y? Itay laeng. Inpa-share ko tinobyo kasinsin. Agad. Kaano nga'y tilong table yo? Aguray tayo pa iti makabulan kasinsin. Ay nawaw. Dandanimot gayaman. Wana, Taga-ano mo't nga'y ti maasawam. taga-baba kasinsin. Naamamok met kabayatan ti panagtrabahok iti syudad. Umay kayon tumot ton kasarme. No di tabalayo akit umay kami at talaga kasinsin. Ay wan gayam. Sa anak-anak kapan idi kasaryo ka ni Mikoy, ta nag-duty ak ngamin. Okay lang kasinsin. Maawatak mo't kit di. Hamangan ko nak no bumalos ka kat di kan tumot umay inton kasar ko. Saan kasinsin? Man nakaawatak mo't. Kas naibagak itay, umay kaminto kadananang. Ay nawaw, abay mo kakasta ti kawis mo kuhana. Apay, anya ti parikot mo iti kawus-kaw tunyaw. At naman ti ginatang da sirle ngay suot mo. Naa, daytoy nga rod mo ti kayat ko. Tapno na'y dumduma mo't Ay na, pangaasay tasukatam day ta. Ay, agtal na ka man si katunyo. Pagsaya atam ti ibagbagak, saan ang maibagay iti okasyon ti kasta kawis mo? Saan laeng ano saan? Basta siya, daytoy ti kayat kong isuot, period. Ay nawaw, pangaasay tadi mo ibabain ti anak ta. Ay, ura niya pa iti magbagam dita, di nakmalabdan. Maminsan laeng amaki asawa ti anak ta. Kayat kau nga agbalin ang memorable day tingal daw. Iso adi ka man agbalin na kontrabida si katunyaw. Apay matakas niya tinsuot ni nanang mo, Shirley. Ay, jakman amo ka ni nanang. Nakababain kit din. Saan ana ibagay ti kasday abado na. Kasla pang Halloween mat. Day tangarod ket. No apay mat ngamin aya, adi na insuot ti bestida aginatang ta. Kasla mat ada kurkurang na. Anyat ko ng Filimon.
Adda kurkurang ka. Ha? Nanang? Ni, adda kayong matgayam dita? Itay kayo pa'y kadidita? Wan, iso anang nagkuti nagsarita nyo adwa. Ulito man timbagam si ka, Pilimon. Ay, pangaasim nanang. Di ka kumagi skandalo. Agsardeng ka man si ka, Shirley. Di mo kampiyan ta asawam. No apay nga mi nakastatin suot yo, kat damot ginatang may nanang. Kaiso nga rin di kayat kumay. Ay, nawaw. Katno pang Halloween costume samot dayta, nanang. Anya pang Halloween mo't ngay bagbagam. Bagay kung tupay di bestida. Ay, nawaw. Kagorgorak day ta Pilimon lakay. Ay nawaw, apay lipilimon. Adda ka no kurkurang ka. Anya? Na, apay nga katawa ka. Apay nga may nakasjay tinsuot mao. Talaga nga buruk ti darak. Numabalin lang ngay babawit ti kasarda. Ita, ammo mo no niya tirik na ti mabagaan iti kasta abakas. Kasta una ti pananguyaw mo iti asawa ti kaanakam. O, anya nga ita, si Kamal ti binagaan ti manugang tay ti kasta. Nagapakanumo dahwa na kunti manugang na itay nimfa. Pudno ka day. Unanang. Binagaan ka no ti manugang na kaslada kurkurang na. Ay, nawaw. Apay ka no? Takas jay mo't pimantin suot na kat kasarday jay. Ay, wan. Kasla pang Halloween di bestida na itay. Naalam nanang. Gusto mo kidi tapno ammo na tirik na ti mabagaan iti kasta. Kasta una iti pananguyaw na iti asawam idikay. Uray lay babain na ni Mikaw. Anya ngay ita, nagbalatot kang kuha na ti dakes nga aramid na. Deserve na nanang. Deserve na launay. Nagrubwat da ka din. Way, itay pay. Naimbaglaeng ang tapimanaw dan. Makapaasar day ta Pilimon. Makitam ta. Nasakit tinakamaw ay di sikat ibagada nga nakurkurang na. Jakon kayat ang makita day dya tao. Ibagam kini Shirley. Adi na yaw awid day dya lalaki. No kaya't asarungkaran, ada maaramidam. Ay, dya kayat ang makita ti panagrup-rupan ako naklangarudan. O may laeng dito ita pagsasawak. Dahil sa ngamin, di mo tanangan ti panagsasaom. Anya ngay ita, nagbalatek mo't laeng ken ka. Kasta talaga ti biyag. Di ka ngamin agbalin adakas iti pada matao. Ti pagsakitan tinakem ko. Kat ti manugang tapay mo laeng tinangibagay ti kasjay kanyak. Napasamak siguro ti kasta. Tapno marik na matimparparik na iti pada matao. Saan ngamin na nasaya at ti kasjay a panagsasaom iti asawa ni Nimpa. Agbalbaliw ka kuman, Juana. Ay, nawaw! Liklikam ti mangibalikas iti banag a mabalin a pakasairan tirik na ti padam a tao. Tapno awan rumso a parikot iti nagbabaetan nyo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.